Nini tamo demand tong Tripura hani bagwi? Tripura hani demand hwnkhe ani Tripuraland no besibak chwng nang tongmani. Chwng chini bagwi tai tongna kwrwi chini naharmung Tripuraland. Tripuraland kaisa no chwng nangmani. Bono no tara jai dowi chwng nangwi tongo. Tripuraland simi chwng dorkar chini bagwi belai khe dorkar chini Tripuraland no. Hambai. Ready. Bono neta chwng. Tipraland ni bagwi nini tam demand tong? Nang som tong, khe khe chwng thangbai ni kha. Tipraland mai ang khe chwng dai chwng nangwi ni tong. Agwi himale chwng 700 bosor borok bai chwng sasong khai chwng jekhe phano nangwi tong kha, abo hai chwng nangjak tong kha. Tripura hani bagwi tamo nini uansukmung tai tamo demand tong? Oh, belai khe kok kaham. Ani bagwi ya, mane chini bukung bara tongmani bagwi. Nangsukmani khe alada rajyo, separate state. Chwng nango. Tei NRC nangmani khe sara Bharat borsoni respect ni bagwi. Bharat borso jodi expression jodi tongo hwnkhe, borok respect naiyo hwnkhe, borok sonman, desh bai nukjak tongo hwnkhe, sara Bharat borso. O Bharat borso no man sonman narwknani bagwi, borokni man sonman rok khanani bagwi NRC important Bharat borso ni bagwi, chini Tripura rajyo ni, chini bukung bara ni bagwi hwnkhe, oro Tripura rajyo o chwng je somoyo majority tongmani tabuk minority wng thangmani prai 70 bosor prai no himkha. Aphuru simi chwng minority wngwi thangkha, haini bagwi chwng o minority ni yakni mukto wngnani bagwi chwng alada rajyo nangsok tongmani bagwi no chwng alada rajyo khainani ma sano Bharat borso no. O Bharat borso chinta dhara khaigwi chwngno manok hwnwi mwthangnani hingkha khe, mwthang tongna nangwi hingkha khe, borok chini respect no mana muchungmani tongo hingkhe, borok chwngno chini bukung bara dophano daiti daiti no Tripura rajyo o mwthangwi narwknani bagwi sak salang tongwi chwng sara Bharat borsoni je chini chwngno naikolwi dul dul tongnai rokno chwng koihar ba omo hai chwng kobokma tongo, daiti no alada rajyo khaiwi rwsijak ba separate state khaiwi chini nangmani important demand aswk no hambai.